Matthai bung 6. A guk a thilpiak. Na diktatna na septe uh mite maa mihing mitmuh dinga hih lou dingin pilvang un, huchilouin zaw na Pa uh vana om kianga kipahman na nei kei ding uh. Huchiin mi kianga thilpiak na piakin mi lepchiahten mite phat a loh theihna ding ua sinagog leh kongzinga a hihnak bang un na ma uah pengkul mut kei un, chih taktakin ka hon hilh ahi. Amauten a kipahman uh a ngah ta uh. Nang zaw mi kianga thil na piakin na khut taklamin a hih na khut veilamin thei kei hen. Na thilpiak a guk a hih theihna dingin, huchiin na Pa a guka mupan pahtakman a hon pe ding hi. A guka thumna. Huan na thum chiang un mi lepchiahte bangin na hih ding uh ahi kei. Min a muh theihna ding un sinagog leh kongzing ka thuam laitak khawngah ding kawma thum a ut se uhi, chih taktakin ka hon hilh ahi. Amauten a pahtakman uh a ngah ta uh. Nang zaw na thum chiangin na dantang sunggil a lutin na kong khakkhak inla, na Pa a guka om kiangah thumin, huchiin na Pa a guka mupan pahtakman a hon pe ding hi. Huan na thum un Gentilete bangin gen tuan mawkmawk kei un. A pau tam ziak ua zaka om ding a kisa uhi. Huaiziakin amaute bangin om kei un. Amah na nget ma ua na Pa un bangbang ahia na poimoh uh thei gige ahi. Toupa thumna. Huchiin nou zaw hichibangin thum un: Ka Pa uh vana om, na min kizahtak hen, na gam hong tung hen, na deihlam vana a kihih bangin leiah leng kihih hen. Niteng ka nekkhop uh an hon pia in. Ka tung ua khialte ka ngaihdam bang un, nang leng ka khelhna uh hon ngaidam in. Khemna ah hon pi lut kenla, gilou lakah hon huzaw in. Lalgam leh thilbawltheihna leh thupina tangtawna nanga ahih ziakin, Amen, chiin. Mi a tatlekna uh na ngaihdam uleh, na Pa uh vana om in leng hon ngaidam sam ding hi. Himahleh mite tatleknate na ngaihdam kei ngal un, na Pa un na tatleknate uh a ngaidam sam kei ding hi. An ngawl thu a thuhilhna. An na ngolh un leng mi lepchiahte bangin ngui mel pu kei un. Amau zaw mite mitmuh a an ngawl a a kilat theihna ding un a mel uh a kinguisak nak uhi, chih taktakin ka hon hilh ahi. A pahtakman uh a ngah ta uhi. Nou zaw an na ngolh chiang un na lu uh sathau nilh unla, na mai uh phiat un, huchiin na Pa uh a guka om mitmuh lou ngal ah mihing mitmuhin an ngawl na bang kei ding ua, huchiin na Pa uh a guka mupan pahtakman a hon pe ding hi. Hauhna dik. Lei a leikha leh tui ekin a nek siatna ah gutaten phen vang a, a gukna uah gou kikhol kei un. Van ah leikha leh tui ekin a nek siat louhna ah gutaten a phen ua a guk louhna uah gou kikhol zaw un. Na gou omna peuh uah na lungtang uh leng a om ding hi. Pumpi khawnvak. Pumpi khawnvak mit ahi, huchia na mit a chim leh a vekin na pumpi a tansuak hi. Na mit a siat leh na pumpi a vekin a mial khin vek ding. Huchiin na sunga vak om pen mial hileh nak mial na tel in chia. Lunghimohna a Pathian muanna. Kuamahin heutu nih na a sem khawm thei kei. Khat huain khat a it ding, ahihkeileh khat gumin khat a simmoh ding. Pathian leh sum na na sem kop thei kei ding uh. Huaiziakin ka hon hilh ahi, bang ahia ka nek ding, bang ahia ka dawn ding, chiin na hinna thu uh, leh bang ahia ka silh ding, bang ahia ka ten ding, chiin na pumpi thu uh lunghimoh kei un. Nek ding sangin hinna a thupi zaw kei ahia? Silh leh ten sangin pumpi leng a thupi zaw kei ahia? Tungleng vasate en un, buh a tuh kei ua, a at kei uh, buh inn ah leng a sek sa lut sam kei uh. Himahleh na Pa uh vana omin amaute a vak hi. Noute amau sanga nakpitaka manpha zaw hilou na hi uh maw? Huan noute laka lunghimoh ziaka kuan ahia ama dunglam tong khat ahi sang thei tuan? Huan silh leh ten thu bang dinga lunghimoh na hi ua, gamlak lili pak khandan hoihtakin ngaihtuah un. Na a sem kei ua, khau leng a khe kei uh. Himahleh ka hon hilh ahi, Solomon hial leng a thupina tengteng a kizepin hiai lili pak khat bangin zepin a om kei hi. Huchiin gamlak loupa tuni a hing a zinga thuk a khul mai ding bawn Pathianin huchi lawmlawm a a zep leh, aw nou gintawmte, silh leh ten ding hon pe tawk na lou ding hiam? Huchiin bang ahia i nek ding, ahihkeileh bang ahia i dawn ding, ahihkeileh bang silhin ahia i om ding chiin lunghimoh kei un. Zentelten huai tengteng a zong uhi. Hiaite tengteng na poimoh uh chih na Pathian, na Pa un van a om in a thei gige ahi. A gam leh ama diktatna zong masa un, huchiin hiaite tengteng a hon piak behlap ding hi. Huchiin a zing ading lunghimoh kei un, a zingin amah ading a kilunghimoh tawm ding ziakin, ni khat adingin ni khat buaina a hun lel hi.